Yog nkauj Hmoob Meskas no wb los tim, los teb, wb los kwv cav taws thiab los ev taws mus rau na, ok. Wb nyuam qhuav mus tom teb los. Saib koj, saib koj niam, tsis sab a, tsis sab los, txog koj, niam koj mus rau taws. Tso es wb los mus teem qhov qub. Koj no mus teem mus twg? Niam, muab tso na, es lab thaij, tso ib tug lub zoo a. Tso ib tug no los? Es nej mus yuav taws no peb mus nqa taws pem roob siab los na. Xub pug los av tas lawm. Sab tiag tiag li. Thaum ub mas lauj na yom, tsis tau na. Peb nyob pem Kas Xim na yom, es nws tseem me me aiv na. Peb los rau taws, es nws niam nws txiv lawv pem ua teb los, lawv khib taws los nws tseem, lawv muab nchuav tas, taws kom rov qab muab nchuav rau hauv. Peb rau taws no, tab sis mas rau ib yam li xwb. Tsis nqaij noj qab qab. Tsis qab tshaj plaws na, daim nqaij no yog daim kuv mas xav noj tshaj plaws no. Muab kiag ib tais mov ntse dej no xwb ces noj mas ub a lom mas a lom tsees. Ok, ub, saib ev taws tes tseb muag tas li tso kom. Hnub no kuv mus tom teb, kuv mus khawb qhov ntoo os. Khawb qhov ntoo poob npua los? Tab sis cas kuv yuav tsis pom rab hlau ne. Tsis muaj hlau mas lauj. Kuv mus tom teb tsis muaj hlau. Rov qab dab txuas koj xwb. Las las. Pais koj ev koj. Ok, ua li os. Pais los? Ua li os, sib ntsib no, ok. Ev qos ntoo ntau los rau peb noj. Pais, pais koj na, pais koj ho los.